Kalian tahu tidak, siapa pelopor telolet pertama di Indonesia? Jadi fenomenalnya telolet sudah terjadi sejak tahun 2016. Tak terlepas dari penggunaan klakson telolet pada sejumlah bus. Namun tidak banyak yang tahu siapa orang yang membawa klakson telolet itu ke Indonesia. Klakson ini pertama kali diperkenalkan di Indonesia oleh perusahaan otobus Efisiensi asal Kebumen, Jawa Tengah pada sekitar awal 2000-an. Jauh sebelum telolet viral sampai remix Basuri sekarang.